Tapu ele mawalunga le nei au. Pa ia te oile Etena Fou le mamalu mai o Samoa tainane le ala tai ma le awhawhio mai la uwhenga anuenga le tua. A watu le limo le whaatalofa, wha malo le soifua, wha aftai le tua mo le nei lau le lei. O tātou whiofo wha ia ilumo nuu ai le tua. God is awesome, people. I tell you, because this is a very beautiful morning that He has created. I see so many beautiful faces in the sanctuary of God. God is good. And all the time. And the leile tua. I te miuma. Ale tato alo faiva lao no masani le leinu. Ia ina watu ia whaasoa le rofo le tua. Feel for ile anga le leo le tua. Tell all people that God loves you, and so do I. God is good, and all the time. And the leile tua. I te miuma. Come on now, people. God is awesome and beautiful. Let's tell everybody. Worship. Worship. O mai se tātu tā pua I hatu I le tua. O le whionga le li.
Le na whaia i le langi. Ma au uma o iai na whaia le mānawa alona fufonga. Ia mātatau i le li a toa uma le lalolangi. Ia whewhewe lava ia te ia o toa uma o eno nofo i le atu laulau. Let all the earth fear the Lord. Let all inhabitants of the world stand in awe of him, for he spoke, and it came to be. He commanded, and it stood firm. Let us pray. We stand in reverence of who you are, amazed at the mighty works you have done throughout our lives. We sing glory and praises to thy mighty name of Jesus. Holy Spirit, our counselor, tutor us as we go forth in worship. May this service unveil our grateful hearts to you. Lord Jesus, we pray. E ifo mamata tau I lawa fio le lalolangi ma mea umalava o iai. Ma ofa le loto I ngā ruenga sirisili ese o e tapena I le soifua ma le mātuola. Ta mā lo fai. Whaupenga ina I mātou e lo wanganga pa ia. E tā pasā I le nei sauninga wa whai. Ia māwalunga le viinga I lawa fio. Ai awala mai ai se manuia mo lau whanau whaatuatua I le nei taiao. Ono Iesu ke viso le ali I whaola wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. Malo le te wata I le paio le kalesia. Whaftai foi le nofo tā puai. Hau whea ngai foi mawhatu a inga whasino le tātu pulenga. Le ngata I le vi ia le tua. Ona le paio le atunu u mawhaio le tātu au whanga poto. I lona whale te talo. E sula ina lo nanga le leile mawai mo oe maa. Malo le malanga malolo ina. Ma le soifo o mau e le paio le tātu au fie le neitai au. Ai sa nga I maia. Se tātu vivi I mawha manua e le tua. I le pese o saunia le tātu au whai pese o le vi inga I a te ia.
Sa langina o lo walofa sili lava lea. La ilava ma le minga tawai. Manatu lele wa fola fala ma fale. Wa walitia fanua. Wa afio mai pa ia lau whainga luenga. Ia le atunu tupu mai. Ma malu le maftanga le ne yasu. Al pa ia maulunga ya toe Etena Fou. Salo sunga le to ina ma le tina le ngā luenga. Malu lau whainga luenga. Ta mama tina lalo vaoa le kanisia. Le moli mau le nei tae au tu samlea sisinga. Lo manuia le nuu atoa. Ma tamai lava yu tātou mātua whalengang. Ma le nofa alo. Pa ia le ainga. Mese pa ia lau whainga luenga tofia le tua. Sunga ia wao whalitua. Whionga ti a kono. Lava yalo ma whanau le kanisia. Tu ua le kalisia, le tina matua e frororo. O lo manuia le nei tae au i le lofo le tua. Ma ua vo le nei tae au. O le tenela sia opo. Wa tau tolia i mau ngase. E te tonu e le tu la foina le tua. I lana tau singa le nei tae au. Ia lo manuia le tātunu. E me se fo i maloa sias. Whai o na tātou mafuta le nei tae au. Vi ia langa leo le tua. Ia manuia le sauninga, manuia le upfolfola, manuia le tātou maftanga whaftai. Te ringa fia longo le. Sau noanga lo wafionga ti akono te itai o pulenga ma tātou e kalesia nei. Le whaitawina o le alofa le tua. Le alofa tulituli loa le tua, le alofa whamaoni o le tua, le alofa la veai o le tua. O leo malei fua mai ai lo to soi fua leo to sila mai. Ia lo mawale mamalo lo ina. Ngona leo le anganga fa aftai le tua e peona autu ia ile moli mau ali tai au. O te taufi o mai si tatu fa o wina le anganga moli mau e peona for ina. Join me in prayer. O ai lava le tangata le tua o e sanga manatu mai ai. E fo ai. E le tu mau. Mātou te le wha maone i lau a fio le tele o temi masu. Ai te le o whaitau lau mata. O e tali whaitau le wha maone o lo walofa ma lo wanga le lei la veai. O le o mawhai sei mātou lu fale mai. Mātou sa ili malo i lau fio. Ma mamoli atu le taulanga o vi inga ma le whaftai. E lei titi le tua le ngā luenga alofa o lau fio ne e tapena i le nei tae au. Wao fia le mamalu le atunu o lau au whai ngā luenga. Pa i o ainga wo ma au mea mamai. O mātou whēlua ia i lumau nuu. I le tāpua inga mau i lau e kāle si o le Etena Fou. Sa taape i mātou le nava Iesu o sola. Ia sa mātou nofo vala i manisi o ta mama tinao le nuu. Ai leo o to e to ai tau nuu mai le whanua le ia o lau e kāle si a. Māpu mamalo loi le tāpua inga nā lo whaiwai a inga ma le aulotu. E lei whaingo fie mga ala na whioa ai nisi o pa ia o ainga. Ono le anganga o le fia mafuta. O le anganga o lau a fio mo le ngaluenga. O le ua mafuai le matu whilo inga le nei tai hau. Ua whaitawina le tua nisi o matu tau ainga. O uso a malo. O lo o asiasi mai nisi o whanau maalo i so matu nuu nei. Ai le wafea le ia le mātou malai. Sei mātou whaitapo inga whaatasi malau a fio. Le tamā le alo ma le anganga pa ia i lau a fio pēr le vi inga. Le wha manuma le wha letanga o lau whanau whaatuatua ma Samoa i le lalo langi. Nei māsa uma se i o i le wha pavau. A mātou wa i atu le aulu sina.
ona toa mali ai leo mātou loto manganga. A wao le mautinoa o lo e whaafafonga ina pēla mātou tatalo. Whaaftai le tua le tau a au ina le lātou soifua. Le whaafua level le lātou malosi. O lo maua i pē i mātou le maftanga. Whaasolo ane ia mātou tūpulanga ma whanau. O tofi ne e fo ia mo i mātou ia mātou wha maoni iai. Vi ia lau wa fia wa tupuma, lau wa lola. O alo ma whanau wa lau e kāle sia ma Samoa. Whaaftai le li ia mo mea lofa o le anganga. O lo ngā lue ina ma fiso swani la mātou vai vai. E toi tata i aina sila ma la mātou vai i lau wa fio. A wāle upumoni lava le tua tuta ia i mātou i whitao le ala. E tapa lava i lau wa fio lo mātou to manga. Whaaftai mo le ngā luenga tu mumusu. Ai meisio a wā fionga le ie. Ua whafola i o mātou langona maloto. E tua iai le wha moe moe ne ia tonu waila mātou savali. Ina ia mātou maua le wha wavau o lo mālope o na tapena i Iesu. Whaaftai mo le ni e kāle sia. O lea wa wha mautu iai le. Le atu nuu whenga soloai. O lau e kāle sia ma lau whainga nuenga whi mālangai. Ai leu wa vele nei malae ma lo mātou vai vai. E mātou poto ma whaitaulanga i lau wa fio. E pēo na iai le nei tae au le tumtumunga ma le tau walunga o le anganga vivi. Ono o lau wha o le tanga nei tapena ma saunia e ala ia Iesu. O lea wa ato ai tino le tama. Ia ma ua wha wavau waile no whaanga o lau whanau. E ala i la mātou whatu atu. O lo wha malu pēle ma liu ma le oti. E leo tine ia le tua pese ua lo wala au pa ia. Ai a motu sia le li ia o maftanga no sia ma le pele. Ai meisi ai fo o alo ma whanau o matua. E le iso matu malosi le tua ina ia tau fia ele loi mata tutulu. Matu tatalo i la ua fio ia langa maluina le wha vau. Ai ia wha matua ina la matu talitonu. O le oti. E leo le toi upu leo le wha moe moe. Au leo la Alii, le malo e wha vavau. O lau langi le tua. O inao le tauna unga le ie o le savalinga ma le tauna whainga. O le tangata kerisiano peone e fausia. Ma tu talo le ie ngā luenga o le nei vaitau. Anga ta pena lau e kāle sia o no le tau au fianga o lau mutanga luenga. Alo whangia o mātou tamā. O lo tutu i le foe. Ia maua le tō whā. Maua le wha tautanga. A wā le wha foe eingo le nei wha moe moe le whaingo fie. Manino i le lātou si le sila. A o sa lātou tō wha. Le wha moe moe le tua peo na tuina mai o lātou o au mo mātou lima. Ia a wā le ola wa wala a wina e la wa fio. Whamanuia foi le tua lalo le maftanga. Ai meisio le malo si ango le nu. Ia anga le leila ua fio, ia oa o ti akono. Tu pulanga se i o lava i alo ma whanau. Ia mātu tau whaila ngona le tāua o le whaongaina. Le soifua ma le ola ma le maftanga ua tofi ina. A wale ngā luenga o la ua fio i te tono le putanga luenga. Anga le leila ua fio le tua i tau ainga. Wo ma au mea mamae wa mātou whaitaulanga i le nei tai au. E fau i lau sila sila. Ai e longona fo i le anganga whaange tia o le a whea ma le a sia. Ia o ngā le tua le mātou tā po inga ma le maftanga. Ina ia utupupu ina fo i le lātou wha moe moe. Ma whaatupula i ai le soifua tau tua i la ua fio. Sau se malama ma se tae au i le toi taliu i whanua ma fio anga ma nuu ma whanau. I anga le leila ua fio ma vai lua tutusa i mo i mātou lau manuia. Na tō lau lau i le mātou tamati a kono le le ie. Le soifua malolo ina o lau e kāle sia. Mo ia lo mātou malosi o no ngase tu maulo tau ave le tangata.
Ua le ngati te tonu o le fale o le tua ma le mafutanga o le Etena Fou. Ai ua whapena ina na awhia ai le ie. Ta maa ia ma tina ma tutua uma. E o lava I alo ma whanau. Le tua o fo mai sili. E le eise me te le mawhaia. E pa ia ma maluma ma mana o au. Se ua mātou I fo matuli vai ta maa lo loo mai lo wha malo longa. Ia la vea eina lo lātou soifua utu lo lātou malo si. Ia wale mafutanga whai pea. Le lalo langi mo na pupua ngā. Anganga pa ihai. Anganga pa ihai. Ni whato o file muina. Uwe vesi. Ua fe einai. Ua fe vai ai. Ona lava o le pule. O ai e malosi. O ai e momua. Ta halo fai. I lau sila ma lau whaafonga. Ua le o toi atoa lau fōwhanga pene mua I fōwhoina. Ono o le tangata ma lona vai ta ma. Ia malu pui a le whaingata. Ma tauto luaina I mātou. I le anganga o lau a fio. Lango maluina le whaavau ma le whaanonoa. Ono le malanga, ono maliu ma le oti, ma mafutango o motu sia whapuse. Ono le tangata. Mana tua sae ma sifo I Samoa I pele le loto ma le anganga. O sao fia I whainga tau le ola. Whailo lo wa mia tonu. Ina ia muli tai ai, tai ma whaululunga o malo. E o lava I lau e kale sia I tu malo ma fio anga manu. A wasa manuia lau tele o tangata anu. Le wha moe le nei tai au ma le aso. Na matu o mai e utu vai. Le lau ai le sakala meta pa ia o lau a fio. Le toto ma le tino a wālona wha manatuina. Sau nia ma te penaina I mātou le tu wha le anganga. Ina ia anga tonu ai mātou le nei wha aloalo wa māwalunga. Au lea fo I se upu tau ma whai atu ai. Le mafutanga fo I ata māma le vai o lo wata li. A nganga pa I ai folau. Wha tonu folau mai. Ina ia ululu mo tā folau I finangalo mo le mātou wha longo ma loto. Wha o ngā wale nei vai aso ma lona sāwalinga. O le mātou tatalo lea. Malu ave I fale I lau finangalo le tua se ela. Se anga sala. Ia I me se ai fo I se a mionga wale tau tamali I lau sila. O sasi I mātou ia mātou whai unga ma whilinga whai. O whaatalinga tutuli le tua I o wāwhionga. Ia ai me se ai fo I le musunga o le anganga. Mātou I futo ele le nei tai au ma le ifonga. Ta ma wha mangalo mai. God, we ask for your cleansing, not only your cleansing, but bless us in your abundance. As we enter to worship, we enter to gratify you, but we ask that we may be sanctified. Not only for sanctification purposes, but bless us, God, so you may utilize us for your glory. May the world see that God rules in our lives. May we be that light given throughout the world and her darkness. We have multitudes of prayers in our wish lists and longings, God. We give them to you. If it's in accordance to thy will, speak, O Lord. Give us life in our existence. Le tuola matu tatalo lea. Mamoli whaatasi ai ma le tele ma le anonoai. Wa matu langona ma manatu. A wala tu le swafo Iesu Kiriso. Lo matu wali o leola. Amen.
tātou vi I le tua le pese, o saunia lau fai pese. Ole faitauina le tuspaia. Ole tusfilfilia mai le whengainga tuai. Ole tusi lea le whaasino le tātou au tamawhai le nei tai au. Ole lau tusi e salamo tolu se fulu ma le wha. Ole amata mai le tātou faitau mai le whai upumomua se o atu le se fulu. Our first Bible reading for this morning, the passage found from the Old Testament, Psalms. Psalms 34, we will read from verses 1 to 10, responsively, but we will be using our Samoan Bible. Whaafonga maia, ina whionga paia o le tātou utua. O te whaaftai le lii I aso umalava, e le au noa o na vi inga I lo ngutu.
I o tō whanene e atu I le li I whaatasi mau. Ma ia tātou vivi I whaatasi I lona suafa. Na lātou wāwa ai atu ia te ia. Ona whaoli olina leo I lātou. E le mā foi o lātou mata. E tōla wapi le angelu le li. E si o mi ai o e mā tatau ia te ia. E la vea I foi o ia te lātou. O tō nāo na tangata pa ia, I o tō māta tau I le li. Au ai le se mea mati vai, I e ua māta tau ia te ia. Ole, tuswit filia mai le whenga inga fau. Peona, avea pea le tātou tusi whaitawaso le kālesia whai mawhasinoala, o le o tātou iai le tustala Ioane. Ioane lono matau pue tonu. Ai o le atu e whaawau mai le tā whaitau mai le lua se funu malwalu, se io atu le tolu se fulu maletasi. Ioane, le matau pue tonu, lua se funu malwalu, se io atu le tolu se fulu maletasi, tātou whaitau whaatasi iai a maua, whaitau. O tau lava o au mōli mauna o whaiatu. E leo le ke riso au nei, a awina mai lava au e mua I a te ia. O le tangata e ana le whaato a nofutane. O le whaato a whaia vā lea. A o le wō a le whaato a whaia vā. E tū mai ma whaalongo I a te ia. E tele lono oli I le leo le whaato a whaia vā. O lea foi wa ato toa ai lo nei oli. E au ina tupu pea o ia, pe I tai ia unei, e tau wau ina I titi o au. O le maliu mai dunga, e sili o ia I mea uma, e le mai le lalolangi, o le lalolangi lava ia, e tau tala foi o ia I la le lalolangi, a o le maliu mai lava mai le langi, e sili o ia I mea uma lava. Le tua. These are our chosen passages for today. We want a deep understanding and matu whaatang sia le anganga. Nga lueina I finangalo mo le matu vai whaamatala loto. O au a fionga tō lau mo I matu le neitahe au. Ia I lau a fio peo vi inga le whaamanuma le whaaneitanga. Nei se ioi le whaavavau lava. Amene. O le masani o le nei nuu a o I ona sauninga, sa kalameta po le whaamanetunga, e tu whaatasi ai fo I ma le mātou au tamawhai. Wha ngā solo mai ai vaenga ma kampani te tasi. O le masina lao Novemba, I au lewo nautungi ai le mafutanga tama. O le a mātou tau mwhai atu, e whaamatala le rau tusi lea salamo, ia e peona ta I ala ai tātou, I le tusi o le au tamawhai. Tu inatu le avanoa, I le mamalu le mafutanga tama, ia a wala au tō mau, I le whaafonga anga foi, o le pai o le kālesia ma tātou uma. Ia, bo moana watu le anganga o whaaftaile. Nei foi awa noa, ia mai se ua. Pai o atu tātou whai ngā malanga I whai o ngā tausanga, ia o le whauto whia o le mawhitanga tama, ia was tātou mori mau mole. Au tama whai o le nei aso. O aso anei e, ia, le foi la pese ala solo mita mai no mai whai atu mātou mori mau. Mau aloa wano e pese ei pese loa, manue le umar tausanga. Ia, lau sunga fai pese tā, mai pese mai ta mafa mon moli a fai o ta matu ana iluna.
Ia suma iluma si whai tātou mauwha mun mole. Ia masina pati ta pā. Ole tā avale, ole ala lele, sauta aine. Tāvale api, ole tāvale, sauta aine. Tāvale api, ole tāvale, sauta aine. Sauta, sauta, sauta aine. Ole aluai, e tangata whaianga, sauta aine. Ele aluai, se tangata whaianga, sauta aine. Ele aluai, se tangata whaianga, sauta aine. Sauta, sauta, sauta aine. Ia Ailei, vai atua le mau ta mai le ason nei, ia e mua ona mātou, hoifoi o mātou turi vai, oi mātou ta mai le ato toa ilumo le atua le au mātou sanga, ia olo anga sala pe ta mai, ia ona mātou whātou senga le ilumo le atua. Ia, o mta upua, whea ngai mata maari ne Iesu. E le tuu whawina e le atua o tangata. Pe o ni whaitawina e le. Salamo e tōs wha tasi o sfulu. Ba o le manga mua o le a whea ngai mata maasi i maua se mātou sa i ringa nei tai au. O le atua e wha malo ulau mai. Mo Samuelu. Luas tasi, tau pulua tasi, sfulu sfulima. Mo Samuelu lufu tasi, sfulu sfulima, maua whaitau. O atu lai vita, o sola i le aso nai e sauno. O atu ia a kisa e le tupu o kata. Whai atu o ona a kisa i atu ia. Leo ta vita e le nei, le tupu o le lu. Leo le nei e le tangata na la tō langi whetalai ai a la tō siwa. Loa whapea, o whasia e sauno na afi. A o ta vita na se fula afi. O tūne ta vita nei upu i lono loto. O matua fefe i luma a kisa le tupu o kata. Wana hiu na mio i la tō luma. O whatanga wa lea i la tō lima. O ia tustusi pui pui o le whaitoa. Whaasi sina la wha numa i na awa. Wana whai mai ai leo a kisa i ana awa. Pauta, o tō Lord tamata. O lo walea. Lea ea le mea o tō o mai ai o ia ia tea. O te o me vale ea. O tō o mai ai na tangata e whapatonea i o luma. E sau ea le na tangata i o whale. Ole, atua e wha malo ulo mai. Ole tala lea le tātu whaitauina. Ole sola anga lea tā vita. Ina ua sa Ilia e Saulo. Ina ia fasio tia. Tala ma sani lea ua tu ma vai pea.
Lea ua mawai o nā tana ma tāwita. Sola, o na sola lo leo tāwita. I le mai a wa sa iri saulo. E whasioti a te ia. Lea la i ere salamo lea ua. Sa tātou whaitauina. O sola tāwita i Filistia. Ma ua mauai o ie a kisa. Le tupu o kata. Tasi leo tupu tau ta ua o Filistia i o na pō. Na sao mai ia saulo. A o lea foi. Ua whesa ngai malaisi mea matautia. Whai mai au na a kisa. E leo ia ea le nei. Le tangata. Na lātou langi whetali ai. Ia lātou siva ma whapea. Ua whasia e saulo. O na afe o au au tāwita. E se fulu o afe ma au. Ole, salamu ren tātou whaitauina. Ole, tau whaava lea o tāwita. Ua whewhe, leala leo le tusi o na lima. I le pui. Ma whaasi sina ifo le whaua i lana awa. Ole whailonga, o le tau whaava lea. E salamu ren tātou whaitaua. Whai mai a kisa. Ua au tau i loa ea. O le tangata valea. O te onge vale ea. E sau ea le nā tangata i atea. Wa au sulu solo si tupu. Ma whaitonga fiti. Ina ia sao lavaro na ola. Lea ua whaafetai ai i le atua. I le salamo le nei na tātou whaitauina. I whai upu wha. Na o sa iri atu le li. O na tali mai ei lea i atea. Mana lave ina mai au. I mea na o fefe ai. I oe. Ua tali le li i le tatalo ta vita. O le atua e wha malou lo mai. E a wai e tātou i taimi uma. Taimi o le fia. Taimi o le wha noa. Taimi o le saunga le mū. Ma taimi o le sou. Alu tia i tātou i puawa. O le atua lava e mapu i tātou ola. O le salamo o le na whaitauina. Le i eina ma tā upatama. O le wha valea le na whai e tāwita. A wa a veru na wha tuatua. Ma a wala. Ua wha saoina ai, ma lawe a iai e le atua tāwita. O le tangata e pipei le atua, e wha malou mai le atua, ma lawe a ia te ie tu salava po awha inga tā. Mangaronga lua, o le atua e tua wanoa, o le atua tua wanoa. Salamu tau se fulu lua. Salamu tos fulua fai upu mua o lima. A maua fai tau. Ia le tangata ua whaamangalo ina lona so tula whono. Maua fitia lana ngasala. Ia le tangata e le tau salina e leni. E ai fo i se ole lenga i lona lotu. Au whaalo longo ona pangia i lea o iwi. Lo whaitai aso atoa. Wawa mafano au ilunga ya te au ila au la toa foi mopo. Wali ula lava lo malosi le vela o sosama vela. O whailoa tuai lea i a te oe o la wansala. O le tia foi la wa meo le tonu. Sa au whapea. O te whaali atu i le alii o su tu la fono. Lea vesea i lea o le leanga o la wansala. O le si lea salamo, tāwita. O le atua e tua wanoa. Ua le masino le tele o fita ua whesa ngai. Ma si o tātou lalo langi. Tātou mai tau pia fo. Faatele ina o tuina naunga. Ai maise le ola ang sala. Ua wa aia pea i le aso ma le aso. A mionga le tau pulea. Fasi tangata. Ola wha mau lunga. O mai lava i le lalo langi. O sia ufoi pausisi ma sia ufoi anga sala. Fai maistoia ina o le matonu. Fai a o se tare lua. Salamo lea tāwita. Lea ua matua i loa i tāwita. Lele anga o le ola anga sala. Mana tua foi o tele i o awanoa na sao mai e le ula lea. Mai le fai upu mua e o le ono. O loo whaata ua ina ai. Le tangata ua matua ma sofa i whainga le anga sala. Fai upa tolu, whaalongo foi. O pālangia o wiwi i le whaata i o i le aso atoa.
A wā sa ma mawharu au lunga i a teo. I le au a toa Malepeai. Ai o le fesili o ailea. Fai mai foi o le toa manu e le fefe sa isi. Ai se a la o sulu ai. Io e le whaatu sa lia le ma ai o tau ma pelu. I le ma ai o le anga sala. E le ngata i le ma ai ve vela fo. Va ai le tangi le tama. Ua palangia o iwi le whaatai o. Wali ua o malosi le vela. Ta alofa. Whaalongo i ana upu. Amu ia le tangata ua wha mangaloina. Ana soli tula fono. Amu ia le tangata e le tau salaina e le li. Ta alofa ia ta vita. Ua liu sua vairo na loto. Malona malosi. O le tangata e pipeiro na ola i le tua. Ua malamba le leistama. E tala to'o mai matui o le tino. Nai loo matui o le ola o le tangata. Ua ola i le anga sala. O le manua o le tino. Po le a le onga. E mawhai o na tongfitia. E ala i fofo wha le tangata. Matoe manuia ai. Ai peitai o le musa e sai o le afi to tonu o le loto. Ma le nganga ona o le anga sala. E le mawhai e se poto wha le tangata. Ona fofo. Vanga nā le atua. Ua ui le ngase o le toa. Tata ngase ua le mawhai e le toa o na tatari le vela o le angsala. Le si o manga o le ola angsala. Ono le matau tio o sa tāna au. Lea fo i tā te tāwi vili whaatasi e mata vita. So ia le ola angsala. Fai upa e fitu o le salamo lea. E o le whai unga. Ua le o toe tā vita tangi vale pe tala. A o tā vita ua mi bita. Ai whaapea ngona o le tangata ua tu watu i le atua. Lona mawhatia e fia ma oli. Ma nau. E tangi tala ai. Sala mo loa. Manu o maua lo wawanoa. Manga e tonu. Mo mua Tesalonia. O le mtau pelima. Mo mua Tesalonia mtau pelima. Sfuruono, sfuruvalu, a maua whaitau. Ia. Ia tau sama oli pe alava. Ia te talo e le noa. Ia tau whaafitai mea o malava. A wāla whinangalo lea tua ia tau. Ia ke riso Iesu. Manga tolu, pola folanga e la langa i le alofa. Pola folanga e la langa i le alofa. E le tutusa ala o le atua mo tātou wala. E se foi folanga le tau nuu o tangata. Ba folanga le atua e mauti noa lava e tau nuu. A e peitai o fuafuanga le atua. E mawhaia e le atua o na whetu nai. I lona whinangalo pa ia. O na olo ta ui mai e tua le alofa. O te whiawhanga ina le. Manu lau tia lau tam whai le aso nafi wha mautu ele mau ta maa. Pai mai le. Manu lau tia le aso nafi e. Ole. Whaafitai mai tono whaafitauri. Nena te tai ele. Mātou tina malo lor, mātou tam whai. Whataua tina te talo. I e tala whiunga le leila wa male. Mane manga ole. Manga tolu lea. Mai le whai upuna sfuruono. Na wha mawha le tinare te talo le mātou mawhtanga. Ai o le tusi le a talo Salonia. O le malangalo na lua le a Paulo i te Salonia. O le wha mawha malona wha na nau. Ia wha maro losi te talo. Ma wha awhetai le tua i meo malawa. A wa whai lava se whainga tā o le tangata. E muli a Iesu. Malana tala le lei. A wā o loo wha malu mai le oti. Po le ola sawa ina ia vai tau. O tangata ona o le tala inga. A o le wha mawha wha loto tele le nā. A le apostolo. O a wha fita au le whea ngai ma le wha matau mai o le oti. Ia sanga oli pe alava. Ia ta talo e le au noa. Ma wha fetai mea uma. Tele me wa tupu nei vai tau mo ni mawina sawa ina lau kerusiano. Mai se sa e tu tonu. A oa ia whainga tā e o mai. Tātou maua pēr le ori. Ai o le wala le wata lia i tara le lei.
Fai mai paulo na lātou ta lia i le oli ma le anganga, mai le anganga pa ia. Na pau a leo le mālosi, e ma fai ai o na mālo o i tangata whātuatua, i whai ngā tā ma pua ngā o leo langa, o le mana o le anganga pa ia, o le atua, o le mana o lo iai le ono sai, o lo iai le oli, o lo iai le mautino i mele lei, o lo i tua atu o pua ngā, o le mautino fo i lea na mori mau i paulo i le kāle sia roma, whai mai paulo, wawa o mautino i le mawhai a le oti, po e maralosi po o mea i nei ona po, o mea tali, o mea maurulunga po le loto, po se tasi mea na whaia, e le mawhaia ia mea on faaiteina, e se mai tātou, i le alofa o le atua o lo ia Iesu ke risolo tātou li. O folanga nā le atua, e la langa i le alofa. Amen. Ia, se mātou tamu whainga nā e watu la nganga whaftaile. Tai o le au kampani, e moise nofu a kampani nei tū lao tai au. Ia, o le a whau mātou le mātou wha moe le mātou pese. Swafo Iesu, Paftai. Awale fia mamoele tāpua inga. Ai tu whaatasi o tau aomo tātou lima pati mo le mawhitanga te mā. Mā lo le tāpena whaaftai le saini. Ma whawhau pe whaise launga pele ai. O ngai, o au, Ailao. I don't like sitting in long services. Because our attention span is real small. A tatu woi ta whawhau le pinko. Tolu whaitu la, o makua maakia, mangingo le vai. Le inga se mea misi. Give me 5 minutes. Ngai whai kauinga la o kou whai whiau. But I'm going to speak about the Tatu lectionary. Le tusi whai tawaso. Ia e muli uma, mele whamei tusi whai tawaso. Le lo iai le luas fulu maleiva martolu fulu lea. I le matau poe tolu, se o toi whai tawina whafonga. Mai a o le wo, le whatoa whai a wha. Mai wa tu ma whalongo, ia te ia. O tele lono oli I le leo le whatoa whai a wha lea. O le foi lawa, a totoa lona oli. Then he says, e auna tupu pea o ia, peitai o hau nei, ina ia I titi au. The friend of the bridegroom, who stands and hears him, rejoices greatly at the bridegroom's voice. The bridegroom now is Jesus. John, being the friend, he says, therefore, the joy of mine is complete. The bridegroom, Jesus, must increase, while I, John the Baptist, must decrease.
Fumaile manu lauti ina ia faaititia o au. For my I must decrease, but my theme for today is that tatau na faatele Iesu. Ai faatitia I taua. Jesus must increase while you, me, us, all of us, we must decrease. Talo faile lalo langi malimeo lo te otoai. O tātou pai mai le si ui o le tausanga le mamao le ala le tawasa mai ai. From New Year's Day all the way to the 11th month. God is great. O lo tātou wa ngai atu le vaitau o tāpenanga. Vaitau e sa afi ai ma fia ai a wale wha whaelo ai I le liutino tangato le tua e ala ia Iesu. Tele tāpenanga. Lots of preparations. I spoke to the Sunday school. It's a time and season of harvest where we count our blessings. Faitau ma le mautinoa le whaasoa ma le anga le leo le tua wa i oto a ao maulimba. Not the things that we don't have. While the world is struggling, how can he be increased and we decrease? Because we're all striving for power, people. Le sisi fieto ilalo. A fai le utau fele nei umar tangata inunga. Oia fa fela. How can we increase him while we're even going higher? Ma nai ai le fato otto le tusi faita waso le nei vaitau from last week to this week. E ma fai ona tau au fai o lo faa maupopo mai tonu o le loto maulalo. Humility. That's Christ's heart. That's the centrality of his mission. Loto maulalo. Faingo fie ye lo fa leoina. Loto maulalo. You can say it too. A olona fa tinoina. It's a whole different game. Loto maulalo fo mai e fa moi le tua. Ai le fa moi lo malos. E le fa moi lo iloa. Ai fo mai. We submit. We own up and submit. There's an almighty power that's more powerful than us. We submit. O le tala le nei tahao, o le tala le loto maulano, o Ioane le Baptist, that very same John the Baptist, le tama I le speta, le tausonga matua Maria, le tina Iesu, that's him. That's who the story is. Le tama na mua I malai. For mai lena alu e whaatonu whalau, ma whaalau le leile ala, a wai Iesu lelo muli mai. That's John. Tangata o lo purifying, tangata ma wha mamaina. O lana ngā luenga ma lana tō whinga lea, o le baptisonga. Lena, tawalunga ale ngā luenga tau ma whai a Ioane. O lena tawalunga baptisoina o Iesu. Mana tua foi le na le na pa ia tuai ma papatiso ai fa mai matala mai le laki. That's him. That is my divine son. O lo wata I pele lea. No auto fia mo filia. John spoke that. It's not me, guys. But there's somebody that follows me. There's a superior being behind me. I am even unworthy to unloosen and untie his sandals. But it's him. Owale amaya yatau. Afmai ole vaitau muli umale moto tangata ya Ioane. They loved his mission. They loved what he stood for. Purification. Le fama maina e ale le baptisonga. For my Ioane, so my le usoi, even spoke to his followers.
le o au. A o ia le muli mai tua. E le o au. E le mawhai e le au ngā o tatala ina le no na se vai. It's not me. O le wa e se finangano ia Ioane. O le fa se tuanga. O le wa tafu mai ata o le fa moe. O le wa mata na tupu maulaola le tala le lei. Let me remove myself. O le wa fa se tuanga. I say a feel mai le e fa waula na ngā. Manatu Ioane, my job is done. Wa tau laula o fa moe. O lea wa fio mai lena o stone whai atuai e sili atu ia tau. Let's dig real quick in a context. I to tono le tala. Fa mai o le ai, o le vai ai, o lo iai le vai. We have two baptism that's going on at the very same time. Le baptisonga Ioane le baptiso mo na au whainga luenga. On the other side of the sea, we have Jesus and his disciples. That's the context, my background of the tala. For my, le li ole a Ioane malan au whainga luenga. For my le au whainga luenga Ioane. Alii John. Waya rabbi leo. Waya rapi leo. Rapi leo leo. O fai foi la nia baptisonga malana au whainga luenga o na so. O lewa mai tau atu wa muli umana to tele lena ia ta ua ana woi o. Talo fai la au whainga luenga Ioane. Na feta lai matu manino lawa sa unuanga Ioane. E le o au la usoi. A yei tangata leo lo muli mai tua. But here are the voices. They're telling John, we have a problem. We're doing our baptism, but Jesus is doing his too as well. All the people that were here, they're over there now. Look out for the voices that you're hearing. Look at your surroundings. You might taule le tala e au na whaunga ma whautuaina oe. Waile leo paulua lea. Na leo paulua lea. Le na tau ngoi whaatangata whaumea i le po. Le oli lea Ioane le ua whaatumulia. Ono le ua whaafea ngai maleri. Ai le mana ia ia tala Ioane. Whaafetai te le Ioane. I lo toa. Whaafetai le matua le tala le leia mesi o lo whaatutua. Mai ea. E tatau lava na faaitiiti anu. E faatele ia. Ulisi le winga mautu ma le mautinoa o le loto maulalo. O le tangata I loa pulea le loto. O le tangata I loa pulea le loto. E le setia le malu o le Tofaeono. Imagine now if people are recognizing us as one of the top people of that time, we would take all the compliments. John pushed it off. It's not me, and it was never me, but it's thee. Look around your surroundings. Make sure you are surrounded by people who will give you constructive criticism. Fautuanga malos malehaunga ai mese le whaavai le lofa. Ai vai tā ua ni sasi tā ua. Ai whaafutai Ioane. Ia ua le whaamoe pe ne whaailo mai. Tō titi au malaunga. O le ala le winga lotu maulalo. If that's the case, what does it mean to be humble? What does it mean to be, like for John, to be humble? For mai ia whaititia o ia. Ia faatiti o tātou loto. That's impossible, man. In these days, that's impossible because everybody shoots up. O le matua whaungalenga ngana whanau, tupulang mai o le nose. O le fia nose ia. O le fia nose ia tātou, o fia maulunga matangata maulunga. We come from in the village we hail from.
Always shooting top status. O e atu umaila ilalo ai ave Iesu ilunga. That's a sign of defeat. O le loto maulalo is being read as o le whaiainga, o le palaai, o le fefe. But my challenge today is that the loto maulalo, humility, humbleness. O nisi lea upenga pito sili o na malosi. We need this weaponry. You need to be equipped with it so we can counter the difficulties of the world and the evil of the world that resides in. Si o le loto maulalo le tangate e pulea lo na loto. O le loto maulalo le tangata na te sila fia lo na tūlanga ma lo na vātu na nofo ma le rii se le tio fo ia whapea le tala se o le toa e le o le tangata ia e le olo a o le tangata fo mai e lo pulea le loto. Humility, as I said in the beginning, man, that's core to God. That's a central message of Jesus and his life. Humble. It was on the top of his priority list. Look at his beatitude. What was his very first beatitude? Opening statements. That's theirs. Blessed are the poor in spirit, for the kingdom of heaven is theirs. Manatu ke riso mo oe mau Samoa me le lalolangi. Paua leo le ala. This is the only way we can change the world, people. I'm working on it. I'm not done yet, but I'm a work in progress. Loto maulalo. Ekalesia, Samoa, wo maume mamai, tato umba. O le wheau le nā. Au se wha mana tuta ua le tala le leimo oe maa uma tato umba. Faatele pea. Faatupu pea, faasili pea. Iesu ke riso. Ai e faaitiiti ai tāua. He not only spoke about it, but he was all about it. It wasn't just words to Jesus. And he proved and he showed. Le apa whango marsolo. He decreased himself. He washed the feet of his brothers so they may increase. O wene ngalo mea. O wene ngalo whaavailea. Tō tele o se te la luma. O fia mo mua. Ai o ngalo hai le tautua. O ngalo hai le tunoi tua. We all seek for the best. And in our sought process, we lose focus of our humility. Wa ngalo le loto maulalo. Ma leanga maulalo. E peo na whaatino ina Iesu. Ai sea e tāua i le loto maulalo. Why is it so important to him? Awa i nai tinei ei whainga tāu le rolangi. Awa i nai tinei ei le whaasausili ma le whaamawalunga o le rolangi. Le manu malo ke biso le isa ili ilunga. Ai na tapena malo ilalo. Le taala malo na maua ilalo. Ai na whae ilunga. Ka le sia ma le whanau o le tua. Ia pupu wa le wheau wha maulalo i tāua. Ai e faatele pe o ia. Faatupu pe o ia. I faasili pe o ia.
See, John wasn't upset that his followers were dwindling and, while Jesus was increasing, he was attracting the crowd. But he makes it clear that Christ's glory was his mission, that Christ's glory was his purpose, that Christ's glory was his joy and his happiness. And seeing it succeed made him happy. My friends, my children, the youth of Etena Fou and Samoa at large, rather than being selfish about our own applause, we should be happy when our efforts cause other people to praise our God. Jesus must increase while we, Samoa, us all, we decrease. Amen. Tātou via tu de tua, le peso samia.
tātou talo. O mātou li oina le sakalameta pa ia o la ua fio le la ai o le whaolutanga. O le tumtumunga ma le taulunga o le tapo inga. A o le wha moi moi ola le tua mo le tangata lo utu vai. Ai le iai la se la ngona wha asoa, a o se anganga wha ailo. Te maa wha mangalo. Mato masiasi le tātou vātu tu na nofo. Ono le maftanga wa masofa ma mangu mngumi, ono o lau whanau whailoto. Mātu sa ili atu le tua lau wha mangalonga, ina ia tonu ai I mātou I le nei wha alo alo. Alo whangia le tua ia vaisau sawina I mātou, I le tino ma le toto pa ia o la ua fio. A o le ngā luenga o le a mātou sa nga iai, a o I ufoi o lau tāpo inga, ta pena masaunia I mātou I le whaleanganga, ina ia tonu ai masa o le tua o lona talia ina. O lau au whai ngā luenga la ngona la mātou vai vai, a toa ma le whaatau wha, a ia whaapa ia ma whaamanuia I la mātou tau mwhai atu. O ele meni wa tō lau lauina, ma ta pena I lau ainga I le ti akono, a wale whao ngaina, ia whaapa ia le tua I lau sakalameta. A sili una e anga lei, ma e whaapa ia lau whanau lo o talia, ono o lau wa fio Iesu wala tuai la mātou whatu senga. Amene. Opo le sakalameta, fo mai paulo te tui natu lava ia te o tole mea na moa ia o ia. Fo mai lea lava po, ina wa o le taua fiafi ma wha lata ina ai le atali o le tangata na ia au whanga poto poto o lana au whatu tua ma le au whainga ruenga. Sei tōti mata le upenga a wale le whaingo fia lo to oto I le tai au. Fo mai na ia tango ai lea I la reto, na ia mua I whaafutaya, ma wha māloi le tua I lana pule. Tofi tofi ma tofi tofi, o lau tino le nei wa tofi tofi e whai masui o tō. I o tō whai le nei mea ma wha manatunga I a te ia. Ma ai ale tau mawhitanga na whali wai lea rei. O le whenga inga lea. O le ipo le o le tanga. Le whenga inga no sia e ale le toto pa ia o le ri. A wāwha mai a tau tau ma mafa ma a ai le nei wha o le tanga. E tātu te wha manatu ina pēa lo na toia fio mai. O upo ia o le wha moe moe ma le sakala meta a wale. Talisuaga pa ia o le tātu watua. O lea wo tau sila mai. O lea wo ta pena wha fine to anga I le ngā luenga. A inga ti a kono, wa lava ta pena masau nia I lona le lei. A wale fafonga tau mafa ma le tātu taliaina. Ai le ialo whaiwala. O le a tātu whaafutaia le tua ona o ana mea lofa ia. O le tatalo I la reto le asau noa tuai a inga whai meso o Tofaeono. O le tatalo ma le wainga, o le asau noa tuai le fionga tai fono le nu. A o le mātu te maa. Ia po ti ma mai. A wina mai o tau whina ngalo si tu whaatasi mo mātu loto. A si tātou sulaina le anga le leo le tua o no lana whaolutanga. Ia tua siri siri e se, o maso mai le nei tani sa ringa, sa lia ringa na tino, whaatusa e sala ia lofu mo whawala mai tonu la whanau e wha saunia mato loto a mato talia inga no tino e whakahia wha saunia mato lofu mo whamala mai a te mato la whanau o mato o sala le ai mato te whakutai lawa au whio a wā le nei
riso macho vi kwa ona. Ia hofu me whamanga o mai. A whio pēr ia, le manu ula i ona te whaaitu moa. O lau a whio le atua le tau tasi pa ia e whawavau. Lau sila whanga le aua oa. Ua e sila mai a o mātou wangaia le lau ai pa ia o le sakaramenta lea. Le taulanga na e saulia e lola waharo pele e tau tasi. Ona ua pa u ese le paleri o au ngaluenga le leang sala. E tu noa leo lo walofa faali ia e mātou. O lona toto, na malingi mai lunga o le sā tauro. Na ia ma mama ma ngalo ai mātou, ia mātou ang saloma. A o le vai lea na feta la ia Iesu. O se inu ai e le tu e fia inu lava ia e whawavau. A o le anganga o le whawhatai mātou te mamoni atu i fausa. Na mātou vi inga i lawa fio na ia mutele. Ma mutala u lau le vi inga o le whamanu ma le whanetanga le atua le tau langa na i sao ni e lona lava so i fua i su. I lo sua whapele ke riso, whamanuia mai. Amen. tua. Fa mai na ia tango ai le i la reto masitia i o lato luma ma tofi tofi.
tofi. O lo tino le nei o tofi e fai masui o tau. I o tau whai le nei mea ma wha manatunga i atia. I asa uma tau te ai talia ma le anganga whaafitai. Ona ia si tia le o lato luma le ipu. O le ipu o le whaurutanga. A o le whea ngainga i le ia toi o sia. O te pena masaunia e lona totupa ia. Ta lia malua nganga whaafitai ia te ia. O malieo whaasaho. O na watu e whaatu mulia le wha moe moe le tua. I le anga le lei malu alofa te lui.
E ala i le whaolatanga sa mātou sa ilia mo tu vai ai. O le ua whaamalia ina o mātou tangata. Ai o foina le whaasilinga. A wale ngā luenga le tua. Whaamanuia i lātou na talia. Ai sili o na e anga le lei le to tele o le mawhai na mafuta mai. Na mātou tau tinonga ta ma i e pule au i le soifua mo lo mātou ola. O fea foi lo ta lolo i ailo finangalo i le whao ngā ina alo i o whaiva. Ia maua pere tangata le ustai ai meisi o le whaapale ma le onsai. Ono Iesu ke viso le mātou whaola o mātou whaaftai atuai. Amen. Ula i mele whangaru. A tātou whai o le pese tolu se lau valu sifuru. Tolu se lau valu sifuru o le veinga i le tua.
sa mai nei lava le tuana mātou talia le taulanga o le whaoletanga. Le toto maltino le mātou o li o Iesu ke viso e pea na mātou whaamanatuina. Au le ala le tūlai le tua o le taulanga lea. O le taulanga ina ia na nea Ailao whainga taulanga ai mese o le whaalau teleina. Le taulanga le e tapena masaunia mo I mātou me le larolangi. E ala ia Iesu ke viso le tua ia whaapa ia le nei taulanga. E au mai mo I mātou ma lātou o saunia. Ono ke viso Iesu wa lātou ai la mātou whainga taulanga. Amene. Pai maile, ne peselea sa langi. Ua mapu I tinga. Ua mapu I tinga. God is good. All the time. All the time. God is good. Ia le ngaleo le tua. Tulau le paia le tapoinga. Tapoinga paia I le tua. Tulau le tua le tama le alo ma le ngang paia. Whamaia le vai o mata wsanga. Ma losi lona pupuna. Ai le lea. O le vai o le ola I le aso le ni. A le o tatou moli mawina. Le vai o tu sengi whamaia mai tautasi. Mai tau lua. Au le lau futi e te tafetele. O wai utu le moana sausau. E lili wane lai le tamatau. O I nālen fitau I fola. Sina ai le suasami. O ona. Ai tonu ta afi le ta au mleasu. Whaia le li. A leo tau tu vaile sina o le toto. Whamai e lanu mumu. A leo o ulai. E leo whaiva la. E aro San Francisco leo e nei mot. Ulau. A leo lofo leo le tua. Leo ta moli mawina le aso le nei. Le whaingofia le toto na msa. No na tino sa mamo. Ai sea. Ni ola oe, ni ola. Whaftai, pa ia le maftanga le neas. Lau whafonganga Samoa I nunga pēo lea. Ia mese Etena Fou. A le tapo inga I le tua le neasu. Whaftai, tatou so a malo. Pa ia lau whainga luenga le tua. Woma e masani. Wa awhiwhio mai mutana mai au. Tatou moli mawina le lofo le tua. Taulanga sitia I le tua, le nganga le whaftai. Wa ele mawaiano na lofa mai ana nafi, o le so, ma atai au. Vi ia lalanga leo le tua. E mapuani, se uli liwa e whese tala e whainga tāna ngā luanga. Lau sunga le toina. Suli vai au le tua le lalanga. Ale u whafonga le nuku. Wale upu fola le fuetā le tala le. Whamalo whai le whaiva. Whamalo whaftai susu. Le wa longo talinga upo le ola. A wale lofo le tua. Le lofa sa. Utu vai ene nuu le nei tae au. Whamalo whaftai. A lofa le tua I mamana pele upo. Mauan malo si tino whasisili le ngā. E wale whi au man ngā lue. Anga le tua. Sunga li toina e mese tinana ngā lue. Wale mawhitanga whamalo whaftai. Nei foflanga mon tātou nu. Ia tātou ainga lotu le nei tae au a mai al sauningi. Ia awhea ne while. Whaleo le ngā luenga. Ia wase tau singo le au. Ia mafufuanga toi o le nei aso.
Whamanatu foi me fionga te akono a mai alfu fuanga le kalisia, ia fia moa se avnoa fionga te akono, ia wale tātou whamoe moe, mal whaloalo whaftai. Ia ua atu se leo le, te ti akono, ia i fo i la lofo le tua e moiso tapo inga mamalu, langa le lava leo le tua o tātou whaua wele nei Tailiao, ia e ua usoso atu ono tātou la flafonga foi mo le nei aso, ia ua le 5
le nganga whaafitai. E le titiri nei te se lengi, nei se leni o tō o foina. Nei foi vai tau e misi anu tātou mālo, tātou māfuta. Whaafitai tele le anga le lei, stei mea o atu stala mātou ta mā. A tō lima whoa i a wāle ngā ruenga. Ia e misi anu whawhenga i ei ma le mātou ta mā. Ia le nganga o whaafitai ma whamālo. Whamanuia tele le tua pēa ta ape. Whamanuia ia te o tō ia misi anu a mā o le tātou nuu mo forfolanga nei vai aso, tātou whamoe lea na whawao whaupo, ia ele toi pōselilo o lastona i nei. Ia ele toi tau siringia vai aso le nei, Tailao, o i lava ia wanoa, a mata tuars fululua, ngā iatu le fiafi, tātou ngā luenga, le aso lua, ele o Tailao le aso lua, o le aso lua, aso lulu, ia tau tō ngā e mautou ia tino mā losi o tātou i kāle sia e o inai o tātou tina ia le lo avanoa. Ia, maisi o ti a kono, manu malo whanau, ia fia whais tātou ngalo inga yaso ia o waru tātou whamoe moe. Ia leo na tātou tongia mai lea forfolanga whamoe mole ni o tātou mafuta e inai mea lo fia tāpina pena o waru tātou whamoe moe neiva yaso. Ia ienis forfolanga, ia le atoi forfola tu te mi o iluma. Ia, whaafitai tele, ia manuia tele le nei aso, tāpe whaiti whiri li, toi ta apena i o tātou aingo tātou mafuta e le lofa maranga le lei. Ia o lo whaanga i whamanuia le tua i mea no pia iai, ia e maisio e kāle sia manu o lo tāpita po i mai, ia manuia le nei aso mala wawa tele whaafitai. Nā wā, tau au ina le ta ialo le nei vai aso. E ana tele whatu ainga lo whenga iai ma le kāle sia, ia ona i tātou whaalangolanga ma wha moe le tā manosi. Sa ili matuli vai pe i le tua e utu pupuina le tātou wha moe. A wāo tō whaiva, o la aalo atu ai le whaatelinga o le tātou mutanga luenga. O le se i wha mautu atu se wha mtalanga pe a mai ale, tātou mawhtanga ma pa ia o ainga i le nei fo i a wauli. Ua sau no aina le fionga ti akono taitai au le te maa o le nei nuku. Malue le ngato pa ia o ainga. Ai whapenana mātou whaatala ulatu le mamalu loloa le tātou tāpua inga. Mapuane i whele. A wāfo e se whaamalo stino o te pena le fionga le teitai whono ma le lau. Tai nane le nei e kāle sia. Tātou Talisuaga ai whaatasi whaale ainga. E le tau fia umi i tātou. A wai langona foi o lo tele nei tua noa. Ia i mei sei foi le toi tali watu i a fio anga manu. E a watu le angango le whaamalo le whaafutai le ainga ti akono. A wā le whaamatungo fieino le tātou whale tatalo. Malo whai o le whaiva. Whaafutai le tatai le tua la o tō sila. Ina ia awala mai aini metutia mani mafau whangafau. Ia awā le mātungo fie pēna sila ma mātou ai ai. Ia le manuia malana anga le leimo o tō le ainga ti akono. Le anganga fo i leo le au whai pese. Fa malolosi mai i aso le nawa tusi atu. Tātou e pesea le fa moe le mitanga luenga. O lea lau fai pese fa malolosi mai fa moe mole. Ia maua pea le tāleni, maua le mana malama. Ia i le masenga la wasafo. Ia i mese i foi le fa moe la wafionga le te pese. Ma le ainga lau fai pese. A vea i le nei avanoe tamu fai atu ai se fa mtalanga. O lea wa mai tau watu o tau tai ae nei la o tau whaiva whaatam swali. O lea na o tau whitai i tūngai le ngata le paia o se maa au lotu. A o lea mawhaitawina le telefoi o tau ainga woma au mea mamai. O lava i alo ma whanau le kālesia la o tau whaitaulanga i le tua ala le ngutu le tu lau lava. O lo tau tala e whai masui o lo tau olua ma le mawhale. E watu ai mat whaafutai whale a wau. Ma le maanganga wa whaamali eina. Ono la o tau taulanga ma le tau singa le tangata ese lo maupea ma o tau Iesu umma. Wa le ngata i tae au whapenei. Ai so stemi a tātou wheiloa i ai. O lo whapenana whaali mai le anganga a lofa ma le anga le lei. E matituli vai lava i le tua i teimi umma. Ma whaasoa lava i le tua waila o Iesu ma malos. Le tua o au ngā luenga ia. Le tua wana i loa le tangata ona o lau whioma lau swafa na o le nei whaifo mai a te oe le manuia.
O le tatalo fai pea lea o le ma nofu atu i le ngaluenga. Ia anga le leile tua le pai o le kalesia. Ia me sei foi le mamalu a inga ma Samoa o ma fai le tātou fai tāpo inga whaatasi le nei tai au. A wā foi le malosi ma le taulanga o to e sea i o to au. Ia le mātatalo ia fai wavenga i le tua. Ia watu wana whaamanuianga malona te mau ainga. Ia e to utu pupu e na ile mawalungo le nei whaaloalo. E sau stemi o tu ua foi le tātou mafutanga le nei vaiaso ono tūlanga o ainga. Ia ai tatonu lava le tau mamau le tua manuia le nei vaiaso. Fai malolo ina le nei vaiaso. Io le kalesia lo lafu atu le whaatutuanga. Talo man whaamanuia. Ia wau to fai walo filima. Manuia foi le fauta ape atu le pa io ainga. Wo mai masani. Whaafutai ta maa, whaafutai tina. Ia i lo tō wāwhea ma tātou mafuta. I le tātou tāpua inga i le nei tai au. Anga le leile tua i le nei vai aso sāmala na sābalinga. Ia tau tō luaina lo tō soifua. Ia masio mātou wola. Peo na tala no atu ma le anganga whaaloalo. Everybody in the house, please join us for brunch. The church has prepared a meal and a brunch for us. And we shall all break bread together. And then we part our ways. Ola a tātou whai i le tataru. Le rie o lava ne ia i mātou. A ia mamoli whaataulanga. Lo mātou loto ma le whaamoemoe wa whaamaliaina. E ala i le whaafutai. A wana e lima taitaina le nei sauninga mai lo na amatanga. O lea wai un manuia o no lau whaatasi mai. Ta mā na whaitaulanga lau whanau i lau whio. O le na fea i fo i lau au whai ngā ruenga. Alo iau whai uma e sanga wha manuia, i ro lātou wha alo wa māwalunga. Ia mūle taulanga, ia langona i whale, langona i potu putonga o ainga, o wha manuianga sautua lasi mai lau wa whio ono o lau ngā ruenga. Sau si teimi mātou se atu i whale, wha au le mafutanga. A mātou lulu lima ma wha mawai, ia a alo whaiva a wale nei vai aso malona ngā solonga. Mātou tatalo ia i mātou nei. Whaatasi ai ma lau whanau uma i le larolangi. Le manuia ma le while mua o le tua le mātou tamā. Le alofa la vea ai o Iesu ke riso le mātou whaola. A o le mafutanga whai pēa ma lo lava ngā ngapa ia. Nei māso uma se io i le whaavavau lava. Amen.